or dangkha kebo saimanja takuk biromoni ni Mangkwthwi no naidi busuk pathor kotor omo saisung bat 10-15 jon ko khlai da manano abo সম্ভব ya nango sung tini oro dokskor nango eko pathor boro tola jani khlai tangkha kebo sia abo hai roiko naidi pathor kotorma naidi eko boro jani khlai tangkha boro jani langma cholang tangkha boro jani bekreng tamongui tangkha belaino khairoma sincha kheno tini langma cholang na kasu kusuk phunuk nai nari yang hatai busuk suk nai di phunuk di busuk kongui tangkha tabo je jaga te ko phai tango borongkha omo nai di pathor busuk kotor oro dangkha kebo saimanya omo bai simjage jate lukurok banchi sini ba borok banchi sini busuk kotor pathor ngui tangkha sabosi oro tolarok habai tangkha ba oro tolarok da senjak tangkha kebo saimanya be asu kotorma pathor omai pathor no nugoi nar ta wansuk gomoti tv nai tongnai khabar taktai bukchong comment khlai chadi tiprasa hne ja hamai ke khiklai jak tongna nangkhana tini omai pathor no nugoi ja man naile nai dia obhai rok busuk kirima sincha khlai nai omo bai nai I kaya halap saka nugoi ja man khana abo baba hai অবস্থা nai di nugoi ja man na abai gena tui roi khlai tongo omo hai ha ka khlai no tini sin jagai ha tola khlai thina nangkha chini takokra biromoni Tripura nai nai di abo hai abo je abo pathor ba pahar tongmani ba hapung tongmani abo arni hapung ya hapung kha yang ni se o yang ni hapung se kagoi nai yang o khlai thango belaino khairoma sincha keno langma cholan nangkha abo or jaga 20 ta 30 din romoi phano tini samung tangkha hinke borok baile asuk haingrani ba kari manani abo সম্ভব ya nai hapangni nai bethang te minister hunjangnai rok ba thangkrung bodol rok oro dorjar gari rnani thung pebaro guti ganang ba chakka ganang jcb gari abo fainani সম্ভব ya chen gari je tongman dorjar gari abo no roho kangke belai jaite no manana nei wansugo chung te hastani lukurok bo te amtaini lukurok bo te koru press club team bo chung phurungai direct no yang toino oro nugunya man khana je busuk bobo hai harok belaino kirima sincha belaino wanama sincha abo hai harok nugunya man khana abo kakhlai ke belaino kirima sincha naimano bukha dugdu kali thango abo hai jaga rogo langma cholana khasini birmoni Tripura takokra beke chung turuk phirok laisinai abai keno pulen si paithak jor nai tangoni bagai belai no hambai cameraman soleni loge ang talkatal Tripura abai keno pulen si paithak jor nai tangdi kerung thoni chini gomoti tv bai hambai yak tukani Fiaba Santir Bazar Sub Division ni SDM official staff Oma Bebak Koru Press Club ni member president member card khedi Koru Press Club bhage chokoi tangkha o da hoila nirbung sagala ani bungka purno mohon Tripura ne ta biani supai jengkai oi je gotobara jong got 21 Agust jong apuko tui gorjane bage kisu naimaya bongkhana engkai tui to na tamana naimaya hai tamana naimaya tui tore jong bromna ba birmoni no jong naitrumaya bongkhana engkai to sadumbo mia botungja tinbo tungjang keba jong mono tui rok dar kisu manang jong tabo tolani sine na goro koi kase phele mane busuk kasal ni simro na khachal le phaiman jong tabo tui kaine kaitam gutani phirogin dai koi gonta pray आधा घंटा रो 1 घंटा रो ने बेसी काखना nan loge buru kai bistang sini loge ga amai so kona khajala pray 10-12 jon कागज नai फेले माने sia tolani simina nai phele na nai phele माने tini furung न hamba ikhane no man khana
koruk press club no logi ronya borok yang ti phayawai tolani simino habai borok nai phailika aba ikeno tini subasu khlaini tongo kairam kamini lokoro koruk press club no na nuguni mankhana ora asuk kobangma lokorok kolam tei sera sera khlaiai da nungbo bogoi baksa kuthino nai phayo no ye chombo oro je chini para kairam para kamini chombo para ni no ke no media sono bela ke hambai no boro kosto ke femni bagai ke chombo chini para ni ungoi chini takho hinjanai chini angkai bno ani chuchuno klaio ke boboto 20 tarikh je gotnam thangka oro bini ha kwagoi bini ban kanao ke oro ta hapung athamarabu ke chombo para ni ungoi chombo onek kosto kheka ke chombo tini gorong naika sabo tini mia bai tini bai tongkha tumuni porego chongke tola rok de manno bini je mangkwthwi rok bini kichu tui rok bai de kosok phaijak hinge chongke tini para ni bruji to milaiwe baksa kena chongkok chablage tola tino kasagi nawai phaijak tabu sujora bini mangkwthwi ni kono mara maya hinge tei bo kaisa ang sane muchogo je chini je prosason je tongnai rok bono thani bang koinan muchogo tei bo kisa prosason ongnai rok chini asu no kayo bini mangkwthwi machine bai rok ke kisa tisai make hamnai ke jong bro bai lai isu hapung Koktwma no jong no mane kono sombab kre char kaisa kok sungni musuk mani da koruk press club iro phayani sakang SDM office staff noni santir bajani wasisuk phaidini pheha chini SDM santir bajani bo phayako hinke SDM additional SDM boro phai thangkha hinke chini sar suklastor minister boro phai thangkha ake DW office ro boro phai thangkha onai mini doctor ro phai thangkha minister suklacharan nuatia phaimani yagulo nona mungsasa kogroi sai kalang mani tong chini sar suklasron je minister tongmani bobo orgo iro dai obon daiti nainani bagoi mane bobo sajak tongo irogo parani burungno ro inke je bonobo sajak tongo je iro sung nainani bagoi machine ro bai ke ambo tek sakoinam chu chini sar suklasron nuatia sar songno bobo to chini Julai bari constitution 38 number ni Julai bari exam bo bidayok tete boto minister ung thangka tabo inke teibo bini thani koinam chu bini thani bo teibo khasung aro kha jabdaige kha nainani bagoi sengcha ko obahai koinan chu mane i hana tannani bagai chuba churani chuba chuk tege bukha naibo so hambai khana man khana khaban tautai bukjong tam hunai kok saka je hastani মন্ত্রী শুক্লাচরণ নুয়াতিয়া ন চুবা সুসানকা और हास कतर कतर न तानन बागे आबाय केन संगते खरकसा तिप्रासा ताको काउ सलाइन दा पहिला नेन मुसागनि अरे म कमल त्रिपुरा पारा बर कायराम पारा जे थैनाय बिरमनि त्रिपुरा नि तामा कलाय अरे के तोय कलायो न ताबो बियां थाइफाय संगाय बनो तुसा पटा खान तुरनाय खा ओ गत बारबो तुय कुतन बागै मायाव मानो ताका तुय बक्सा कमे खाबा के माने मानो बखरे कोहारे माना हिंगे संग ता फैलेका संग तामने प्राय 10-15 जन कागो फैमिली कोनो मारा रंग माया खौ तुंगो ताबो तो जे नाव नायनाय जगागा संग ता उपस्थित खा नावबायना संग मालायखा अच्छा इदे करuk press club फायानि साकां बा इ हाना तांखौनि सिद्धांत लाया साकां काइसेसो ऑफिशियल स्टाफ बा मंत्री एमएलए नेतारक इमोहाय मनो सगै कथै नायनाय हिनि सामानि कक दैतां तंगो अबनो आगे बरक सालायजा जमाका अनाय दल नबो फायजा अनाय जन ब्रो फायगे सरसा के तंगो ताबो मायाखौ बो मंत्री साका बनो मननाय मुता आंबोसो कोनो चेयरमैन पन्डनि आबा बेनि मोरबो मानसियाव मानो ए बरक सालायमनि हिंगे खनागो इरा ए हापुननो खुगै नायलेने हिंगे सरसा खायनाय हिंगे रबो सालायमनि खनाजा आंबो हिंगे आंबो बनो सुबाना हिंगे आंबो फायका अच्छा हामबाय हिंगे खाबान ताकटाय बुकसं जों तिनि नरक न तिनि डाइरेक्ट न यां थाङै फुनुकनाय ओ साकानि कलाय फेमिनि इचिनि ताखौ गक्रा बिरमनि त्रिपुरा जों डाइरेक्ट न थाङै फुनुकनाय तरक आयां न नायां नारनो हाबै फुनुकनाय नरक न तिनि बुसुक बम हायके नि थांका तरक कोइनाय गाना फाइनानि बागै मांखलि चागनाय नबो बेलाय न नायदि बुसुक बम हाय अवस्था ngै तंखा र दैरक साइमेया और दांखा केबो साइमानजा ताखौ बिरमनिनि मांगथै न आबा केन जों तै खरकसा तिप्रासा ताखौ बाय मालाय फिउका सालायनाय दा पहिला निनबोमा bukti rondon Tripura पारा kairam इरनि पारा न नौतिनि इर तामानि बाय सुबाय मानि
Sengkai beri mangno. Naini di betul kasih filese. Orang maya ni hero kasuk kapal jabo. Manya sa jora rutuk lai tang na. Ini tuh tungkle. Nong bai baksa jora ro jai ro rutung ni box biang ni buruk basar ro ba. Ini ni deh. Sini para ni buruk bo. Hambai khapani tauk tai buk song bo sianong khana koruk press club borno jora bai tang mani ba chuba choroi tang mani bo sai manya manya ang khana awai kana chung phunuk phiu nai te bo hachalop phunuk ni bagai